Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ува ёросысь «Дружба» возёсын ю-тысьсы бусыосысь 24 процент мускытлыкен вуиз. Кызьы толйыны дасямын кидысъёссы, Светлана Добрякова эскериз. Кытын жуг-жагез висъяса люканы нимысьтыз контейнеръёс сыло, сое тодыны электрон карта кылдытӥзы. Пыр-почгес Вероника Ваулина. Ижкарын 2019-тӥ арлэн песятаез нимо вожвылъяськон ялэмын. Отчы пӧртэм выжыысь тямыс песятайёс пырисько. Йӧл кысконэз будэтонъя Удмуртия Россиысь куинь азьмынӥсь улосвылъёс пӧлы пыриз. Элькунэз Воронеж но Киров улосвылъёс гинэ азьпалтӥзы. Кылем арен ӵошатыса, элькунамы 7 процентлы йылэмын йӧл поттон. Укмыс толэзьлы йылпумъянъёс лэсьтэ гурт возёсъя элькун министерство. Азьмынӥсьёс пӧлын Вавож, Шаркан, Можга ёросъёс. Та нуналъёсы скаллы быдэ 17 кило йӧл люкаське. Кылем арын та вакытэ ик 15 вал. Кысконо скалъёслэсь лыдзэс чаклано ке, фермер хозяйствоосын соос ог 500 йырлы йылӥзы, нош возёсъёсын 1 процентлы кулэсмизы. Тужгес но урог югдур со Кез ёросын, ог 500 йырлы скал уллёзы ӧжытгес луиз, нош Шаркан ёросын 300-лы будэтэмын. Озьы тужгес но бадӟым скал уллёзы туннэлы Можга ёросын, собере Балезино но Вавож ёросын. Вуоно арлы элькунын 68 сюрс тонналэсь трос кизёно ю-тысь дасяно. Туэ со мултэс кот вал. Ува ёросысь «Дружба» возёсын, кылсярысь, бусыосысь 24 процент мускытлыкен вуиз. Кӧзэсъёсын кык пол куасьтоно луизы. Кызьы толйыны дасямын кидысъёссы, тодӥз Светлана Добрякова. Зернымы чылкыт, чебер, кӧс. Ну, малпаськом, умой толъёз дыр. Ува ёросысь «Дружба» возёсысь агроном Ксения Ложкина туэ нырысетӥ арзэ ужа. Гурт возёсъя академиын ӧнер басьтыса гуртэ берытскиз. Ортчемын кысык вакыт, ю-нянь октон. Гужем кот улэмен со секытэн сётскиз, ю кот вал. Кладовщикен Людмила Волковаен ӵош складъёсы люкамзэ эскеро, мускыт-а, ӧвӧл-а. Сое тодыны куинь амалъя луэ, нырысетӥез тани таӵе. Ой, там и проблема. Зерно кошке. Йыды пӧлтӥ секыт тубыны, куашка, пыд вые. Озьыен, кидысын мускытлыкез ӧвӧл, кӧс со. Ӧнерчиослэн чакламъёссыя, кӧс чабейтӥ ортчыны йыдэн ӵошатоно ке, капчигес йӧтэ, нош сезьытӥ уката но шуг. Кидыслэн кыӵе луэмез сярысь возьматэ корт боды но. Соос та амбарын трос интыосын бышкаллямын. Та амал тужгес но вашкалаез луэ. Кӧня ар ужасько, пыр тазьы эскериськом, шуэ кладовщик. Влажностез вань ке, со штырез поттыку, со кот кадь луэ, и ки борды лякиськем кадь луэ. А татын именно со сыӵе ӧвӧл. Со уг лякиськы ки борды, влажностез нормальный. Чабейлэн но мускытэз ӧжыт шуыса возьматэ туала арбери, влагометр. Влагомерын 16 процент возьматэм, с погрешностью минус 2 процента, 2 кариськом ке, 14 процент влажность луэ пшеницаын. Асьме пшеницамы нормальный. «Дружбаын» 10-лэсь трос таӵе ю возён складъёссы. Тол вылтӥ, толэзьлы быдэ эскероно луоз. Туннэ ю-тысь умой утиське, сӥзьыл сое кык пол куасьтоно луизы. Бусыысь кидыс 24 процент мускытлыкен вуиз. КЗС-ъёс бадӟым нагрузкаен ужазы. Туэ милям ужазы вить КЗС-ъёс, ньылез вужгес ини но, но всё равно туж зол юрттӥзы. Выль КЗС-мы тоже туж кулэ туэ луиз, тоже ужаз кык сменаен. Лэсьтӥзы продовольственное зерно. Куддыр кулэ луиз кык но проходэн лэзьганы зерноез, потому что туж влажный вал. «Дружба» возёсысь выль КЗС-сы утялтон-сузянъя завод выллем луэ. Удмуртиын таӵе одӥг. Час ӵоже 20 тонна ю-тысез куасьтэ. Комплекс дыку ужымен но, эстӥськонэн но ужаны быгатэ. Туэ ю-нянь октон вакытэ кык линизэ ужатӥзы ни, куасьтонзэ но жуг-жаглэсь сузянзэ. Туннэ «Дружба» элькунамы ӟеч кидыс дасянъя возёсэн лыдъяське. Со луонлык сётэ кунгож сьӧрысь вайытэк асьме кидысэз уже кутыны. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Шаркан черкогуртэтӥ бызись Шаркан кашур вамен чыпетлэсь люкетсэ тупатъязы. Со тулыс ву тудӟон дыръя тыметӥсь вуэз чакланы кутӥське. 21 миллион манет тыр усизы ужъёс. Та сооружение 30 ар пала тупатъямын ӧй вал. Аварийной шуыса лыдъяське ини вал, нош со плотина вылтӥ, сюрес вылтӥ Тол Бабайлэн резиденцияз нуэ. Отчы арлы быдэ 250 сюрс пала туристъёс вуыло. Кызьы шуиз инкуазь узырлыкъя министр Денис Удалов, калыклы выжез кышкыттэмлыко карон валтӥсь ужпум луэ. Вуоно арын та выллем тупатъян ужъёсты йылпумъялозы Сарапул ёросысь Шадрино гуртын но Камбарка ёросысь Михайловкаын. Ижкарын выль сямен эскерыны кутскизы автобус водительёсты. Электрон сӧзнэт соослэн тазалыксы сярысь тыро-пыдо ивортон сётэ. Ижкарын нуналлы быдэ рейсэ 600 пала водительёс но кондукторъёс пото. Медосмотрез кык пол ортчоно: рейс азьын но собере. Эмчиос дорын бадӟым черод кылдэ. Нош выль сӧзнэт 50 секунд куспын вир зӥбетэз, температураез, сюлэм жугиськемез, вирысь алкогользэ чакланы быгатэ. Аппарат 2 миллион манет пала сылэ. Со пыр тазалыкез эскерыны мылкыд каремъя гинэ косо, но тросэз водительёс дышизы ини: вуоно арын ИПОПАТ-ын медосмотрез быдэсак выль сӧзнэтэ выжтозы. Кытын жуг-жагез висъяса люканы нимысьтыз контейнеръёс сыло, сое тодыны электрон карта кылдытӥзы. Кылем-мылемъёсты нимаз люкась адями соин тодматскыны быгатэ ини. Пыр-почгес Вероника Ваулина вералоз. Ижкарысь Холмогоров ульчаысь 14-тӥ юрт вӧзы жуг-жагез висъяса бичаны выль контейнер пуктӥзы. Со вылын гожтэмын, мае отчы куяны яра: пластик, пияла, корт, тетрапак, пакет. Александр Беспалов та юртысь котькуд нунал жуг-жагез утялтэ. Таӵе контейнерлы шумпотэ. Угось та коркан улӥсьёс пӧлын жуг-жагез люкылыса бичасьёс вань ни. Асьсэос жительёс потто, туж умой соиз, шумпотон со понна, что тросэз шуо, что калык пе не воспитать уд ни кары, что уд дышеты. Но пиналъёс, пинал семьяос пото, куяло отдельно. Туж шумпотӥсько, дышетыны куке но кулэ кутскыны. Кинлэн вань мылкыдыз жуг-жагез нимаз карыса куяны, соослы улосвыл оператор юри электрон карта усьтӥз. Отысь учкыны луэ, кытын та выллем контейнеръёс интыямын, кыӵе отходъёсты отчы куштыны яра. Тросэз малпало та ужез быдэстыны секыт шуыса, вера жуг-жагез люканъя улосвыл операторлэн пресс-секретарез Ольга Чураева. Нош со понна кык ведра но тырмыт. Одно для сухих отходов, полезной вторички, то есть можно же чистый пластик сухой, металл сухой, стекло, тетрапак, это же всё в одном можно собирать, и нужно так делать. А всё остальное — это органика и сырьё, которое уже не пойдёт, мусор, да, на утилизацию, это другое ведро, поэтому всего два ведра надо. И здесь это вот, это не только карта, да, адресная книга такая по контейнерам, это в первую очередь такие советы, как правильно начать разделять. Ижкарын нимысьтыз жуг-жагез бичанъя контейнеръёс 300 пала интыямын ини, нош вуоно арын соос 1000 пала люкаськозы. Котькудӥз мылкыд карись быгатоз отчы нимысьтыз жуг-жагез куяны. Нош куинь-ньыль ар ортчыса таӵе контейнеръёс элькунысь вань каръёсын но ёрос центръёсын сылозы. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Шаерамы улӥсьёс ялан шедё интернет пыр пӧяськисьёслэн куриказы. Статистика кышкатэ: та толэзьлэн 10 нуналъёсыз ӵоже гинэ 100 муртлэн 6,5 миллион манетэз ышиз. Нош вить толэзь ӵоже мошенникъёслы 30 миллион манет кузьмамын ни. Гужем инвожо толэзе пӧяськон учыръёсъя 65 уголовной уж ӝутэмын ке вал, кылем толэзе 250 луэмын ини. Лысо писпуосты коранэз чакланы кутскизы Удмуртиысь тэльёсын. Выль ар азьын нюлэсчиос эрикрадэз утисьёсын ӵош рейдъёсы поталозы. Эскерозы ужкагазъёсты, соос луыны кулэ сикысь лысо писпуэз коралтэм понна, базарын вузан понна. Шаерамы улӥсьёслы тодэ вайто: катэз тӥяса тэльысь кыз поттэмлы 3000 манетысен штраф юнматэмын. Со сяна, нюлэс возёслы изъян ваем понна уксё сётоно луоз на. Нош тыриськонъёс 5000 манетэз ортчизы ке, уголовной уж ӝутэмын луыны быгатоз. Уголовной уж ӝутэмын лэсьтӥськон интыын кык строительёс быремен валче Удмуртиын. Следствилэн ивортэмезъя, 18-тӥ шуркынмонэ Ижкарысь Фруктовой ульчаын трос этажъем корка пуктыны траншея гудыку сюй куашказ. Со вакытэ гуын кык лэсьтӥськисьёс ужаллям. Соос лэсьтӥськись корка доры коммуникациос кыско вылэм. 32 но 41 аресъем воргоронъёс бырыны шедизы сюй улэ согиськыса. Кыӵе мугъёсын котлован куашкамезлэн тодмо ӧвӧл на. Со пумысен эскерон ужъёс азьланьтӥсько. Россиын тол кузёяськыны кутске. Пӧртэм улосъёсын, озьы ик Удмуртиын но, кезьыт кариське. Соин валче эмъясьёслэн сюлмаськонзы будэ. Пуэд висёнъёс вӧлмыны быгатозы. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, та дырлы грипплы пумит вакцина 566 сюрслэсь ятыр улосчиосмылы пуктэмын ини. Со шаерамы улӥсьёс пӧлысь 37 процентэз. Грипплэсь утиськон уж тужгес но ӟеч мынэ Глаз но Якшур-Бӧдья ёросъёсын, бере кылисьёс пӧлын Ижкар но Вавож ёрос. Арлыдъемъёс иммунизацие чакламлэсь 63 процентэз пыриськизы ини. Но нылпиос пӧлын иммунизация умойгес радъяське. Та нуналлы грипплэсь прививка 217 сюрс пала пиналъёслы пуктэмын. Тазалыкез утисьёс улосчиосмылы тодазы вайто: ӵапак вакцина пуктон грипплэсь утиськыны тужгес пайдаё амал луэ. Пыктэс висёнъёсъя элькун эмъяськонниын 23-тӥ шуркынмонэ усьтэм ӧсъёс ужрад ортчоз. Мылкыд карисьёслы отчы шедён понна гожтӥськыны кулэ луоз. Таяз пумиськонэ урологиен герӟаськем пыктос висёнъёсъя эскерон ортчытозы. Дунтэк консультациос басьтыны луоз 9 часысен 13 часозь. Тазалыкез утёнъя министерствоын пусъё: кулэ дыръя эмчиос пациентъёсты ватсаса исследованиосы но лэзьыны быгато. Эмъюртэ шедён понна гожтӥськоно 68 25 79 номеръя. Жингыртоно 16-ысен 18 часозь. Нош Ижкарын улӥсьёс быгато вазиськыны Ленин уромысь онкодиспансерлэн регистратураяз. Одно ик луыны кулэ паспорт но эмполис. Кыӵе со туала песятай? Ижкарысь поръёслэн «Ижевск Мари» огазеяськонзы 2019-тӥ арлэн песятаез нимо вожвылъяськон ортчытэ. Отчы Ижкарын улӥсь тямыс пӧртэм выжыысь песятайёс пырисько. Дэри ёросысь Перок гуртысь Владимир Ушаков 7 аресысен арганэн эшъяське. Глазов ёросын вордӥськем воргорон уйпал но лымшор гуръёсты кисьтыса лэзе. Гуртысьтызы «Кильтырнаос» ансамбльлэн арганчиез луэ. Быгатонлыкезлы оскыса ик 2019-тӥ арлэн песятаез нимо вожвылъяськонэ пыриськыны соглаш луиз. Со марым каре ни, адямилэсь выльысь йырзэ бергатэ кадь. Умойлыксэ возьматыны потэмез потэ кадь солэн, но всё равно уже адями уже музон сямын учке ни. Озьы ик ужрадэ пыриськись песятайёслы «Мынам дуннее» темая туспуктэмъёс, асэныд тодматон дасяно. Ас калыкедлэсь сям-йылолъёссэ, лулчеберетсэ тодоно но сцена вылын астэ возьматыны быгатоно. Блиц-опрос. И ми как раз юаллём, вот именно кыӵе роль пересьёслэн, вот семья, и кыӵе ке но особенность, вот, марым, мукет калыкъёслэн. Вожвылъяськонын лыдэ басьтӥськозы конкурсэ пыриськись понна дурбасьтӥсьёслэн, висисьёслэн творческой номерзы но. Владимир Ушаковлэн дурбасьтӥсьёсыз «Кильтырнаос» но бадӟым семьяез. Возьматэм потэ, что нылпиосмы мед адӟозы, кызьы валче тупаса улоно котькыӵе но калыкъёсын. Тӥни со понна гинэ. Дедушек очень редко показывают. Это мероприятие, я думаю, хорошее дело. Песятайёслы сӥзем ужрадлэсь кулэлыксэ йӧскалык огазеяськонъёсысь арлыдо воргоронъёс умой валало. Соослэн луонлыксы вань калыксылэсь аспӧртэмлыксэ возьматыны но Ижкарын улӥсь мукет калыкъёсын кусыпъёссэс паськытатыны. Чтоб люди хлопали, посмотрели на нас, как вот марийский народ поднимается в удмуртском земле вместе с удмуртами совместно. Ужрадлэн мерлыко вотэсысь огиназ песятайёс понна куара сётон мынэ ни. Нош 15-тӥ толсуре ӟуч лулчеберетъя «Русский дом» центрын 2019-тӥ арлэн песятаез вожвылъяськонлэн йылпумъясь люкетэз ортчоз. Борис Петров, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.